Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug uas hnub no nej tseem rov qab los koom kuv Keep It My Way nyob rau saum huab saum cua. Zaj neej neeg tub ntsuag lub neej xa tuaj ntawm ib tug me nus nyob rau sab Los Tsuas. Yog li ib tsoom phooj ywg, kuv coj caw nej sawv daws los nrog kuv koom thaum pib kom txog rau thaum xaus. Tus nus no hais tias, hnub no kuv txiav txim siab muab kuv txoj kev txom nyem ua ntsuag coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb tsib nus muag. Peb tseem nyob rau lub zos toj siab thiab tseem txom txom nyem, ho tsis muaj txoj hmoov. Kuv ib tug tij laug thiab kuv ib tug muam nkawd tau tag sim neej lawm. Txij thaum nkawd ncaim peb mus, peb tsev neeg los yeej tseem niaj hnub mus ua teb nplej teb pob kws nyob rau puag pem tej kaum roob kaum hav, khwv khwv ib xyoos dhau ib xyoos los tsuas txaus noj txaus haus xwb. Txawm li no los kuv yeej zoo siab thiab muaj lub ntsej muag luag ntxhi nrog rau kuv tsev neeg, kuv niam kuv txiv lawv. Los txog rau xyoo 1980, thaum lub caij hlais hlais nplej ntawd, kuv txiv thiaj li tau mob heev heev kawg nkaus. Kuv txiv thiaj li tau tso peb sawv daws tseg lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj ua lub neej txom txom nyem, nkawd tsuas tshuav rau tus nyuj xwb. Yog li no, peb thiaj li muab peb tug coj los tua rau kuv txiv, ces tsuas tshuav peb tug lawm xwb. Txij hnub kuv txiv tuag tag lawm ces kuv niam peb cov niam tub haj yam txom nyem tshaj qhov qub, tsis muaj leej txiv los ntaus thawj coj peb mus khwv noj khwv haus li yav dhau los lawm. Kuv niam peb tseem yuav ib yam dab tsi los peb yeej poob qab tag li xwb, yeej caum tsis cuag luag li. Thaum peb lub neej txom txom nyem li no, ces kuv niam nyuaj nyuaj siab heev kawg, vim hais tias peb cov me nyuam los kuj tsis paub pab kuv niam kom cuag ncua thiab. Dab tsi los yeej yog kuv niam ua tus mus ntaus thawj. Kuv niam yeej quaj sawv nyees nrhiav kuv txiv rau qab teb luag teb, lub caij uas peb mus txog pem daim teb. Peb cov me nyuam yeej tsis paub txog kuv niam txoj kev nyuaj siab lwj siab li. Lub neej ua ntsuag ces tsaus ntuj nti, tsuas yog quaj thiab seev txog kuv txiv lub npe nyob rau hauv npau suav lawm xwb. Peb tseem hlub thiab txhawb kuv niam lub dag lub zog npaum twg los yeej tsis cuag li muaj kuv txiv nrog peb sawv daws nyob. Noj pluas qab pluas tsuag los kuv niam es yeej poob kua muag tag li. Kuv niam yeej seev txog kuv txiv lub npe txhua hnub txhua hmo. Los txog rau xyoo 1990, kuv niam xav hais tias nyob los ua lub neej txom txom nyem thiab lub neej tseem tshuav ntev ntev, es xyov puas yuav kawg rau peb cov me nyuam. Yog li no, kuv niam thiaj li txiav txim siab mus ua lub neej rau yav tom ntej. Es vim yog Hmoob txoj kev cai, kuv niam coj tsis tau peb nrog kuv niam mus. Kuv niam thiaj li tso peb cov nus muag nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob. Txij hnub peb los nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob ces peb khwv kawg nkaus. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej tsis muaj lo lus zoo hais rau peb, nkawd los yeej tsis hlub peb ib yam nkaus. Peb cov nus muag yeej khwv khwv ua hnub ua hmo. Peb mus ua teb nplej teb pob kws, peb yeej mus lawm tsheej lub hlis, los niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej tsis lawv qab tuaj xauj tuaj xyuas seb peb puas nyob zoo. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces nkawd tsuas hlub txij nkawd cov nkawd yug xwb. Qhov qab thiab daim tshiab los niam ntxawm yeej muab rau niam ntxawm cov me nyuam hnav me nyuam noj xwb, ho peb cov me nus muag ces qhov qab daim tshiab lo lus zoo los peb yeej tsis tau noj tsis tau hnav, lo lus zoo los peb tsis tau. Peb khwv khwv tshaj plaws los luag yeej tsis pom qhov peb khwv li. Peb ces tsuas tau txais lo lus phem thiab mag cem tag li. Thaum niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yuav noj ib pluag qab los luag yeej tsis pub rau peb noj. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces yeej yuam kom peb mus ua teb lawm xwb, es luag tsev neeg mam noj qhov qab. Thaum rov qab los txog tsev ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv twb noj tag lawm. Luag tsuas hais tias, peb twb noj mov tag lawm es nej mam nrhiav nej noj. Niam ntxawm nkawd yeej tsis qee ib qho tseg rau peb cov nus muag noj li. Peb ces mam los noj mov ntse dej nrog kua txob thiab ntsev xwb. Txog ib cim tsiab peb caug los kuv yeej tsis tau mus nrog luag pom li, vim tias kuv twb tsis muaj ib daim tshiab nrog luag hnav, es txaj txaj muag mus tshwm nram tshav pob. Luag tseem yuav noj peb caug pov pob los zem xauv npo los kuv ces tu siab nrho, es ev lub kawm mus pawg pem teb lawm xwb. Ib xyoos dhau ib xyoos, lub ntiaj teb niam hloov pauv, tab sis kuv tus tub ntsuag no ces tseem khaub khaub hlab, tseem ua lub neej txom txom nyem zoo li qub. Kuv yug los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, es niam tu tu siab ua zaj ua ntxeev los twb tsis pom qab yuav mus piav qhia rau leej twg. Kuv tsis nrog luag muaj ib tug phooj ywg. Kuv lub neej txom txom nyem, tsis xws li lub teb lub chaw, ces kuv thiaj li txaj txaj muag mus ntaus phooj ywg. Ib tsam luag ho xav li cas rau kuv. Los txog rau xyoo 2000, kuv tus muam hlob nws ho mus ua nws lub neej. Kuv yog nws ib tug nus tij, kuv yeej tsis muaj ib yam dab tsi. Kuv thiaj li muab ib tug nyuj uas yog kuv txiv tso tseg ntawd muab rau nws coj mus ua nws lub neej lawm xwb. Zaum no tshuav kuv thiab kuv tus muam yau wb. Wb niaj hnub mus ua teb nplej teb pob kws. Wb rov qab mus lawm tsheej hli, wb mam li rov qab los tsev. Los niam ntxawm tseem cem hais tias, ua li nej twb luaj teb tag lawm los? Ua li cas tseem siv los tsev lawm? Kuv hais rau niam ntxawm hais tias, wb luaj teb tsis tau tag, tab sis wb mov tag lawm es wb rov qab los nqa mov xwb. Qhov no ua rau niam ntxawm haj yam chim thiab haj yam cem wb heev tshaj plaws. Tub nkeeg tsis muaj tub nkeeg, ua li cas yuav noj mov ntau ua luaj? Luaj teb twb tsis tau tag es mov twb tag lawm. Niam ntxawm cem cem wb txaus nkaus ces kuv tsuas teb rau niam ntxawm hais tias, wb los ib hmos xwb es wb twb yuav rov qab mus. Khwv npaum li no los wb tsuas tau qhov mov noj xwb. Wb ces lam mus xawb me kaus hmab kaus ntoo, yam twg noj tsis tuag ces wb lam noj tuav siav. Los mus txog rau xyoo 2005, kuv tus muam yau ho mus ua nws lub neej lawm. Kuv kuj muab ib tug nyuj phij cuam rau nws coj mus ua nws lub neej thiab. Txij thaum kuv ob tug muam mus ua neej tag lawm ces kuv lub siab ho kaj me ntsis. Kuv xav hais tias muaj kuv ob tug yawm yij hlub nkawd, tsis tas li los kuv ob tug muam ho mus muaj lub chaw nyob chaw pw lawm. Kuv niam yog ib leeg tub, kuv twb tsis muaj lub chaw mus. Zaum no tshuav kuv ib leeg nyob nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd. Tus khwv los yuav yog kuv ib leeg. Lub caij no es nplej twb siv siav lawm. Kuv niaj hnub mus hlais nplej ib leeg puag pem teb. Kuv tu siab heev vim tsis muaj leej twg pab kuv hlais nplej thiab nrog kuv tham li yav dhau los. Ua lub neej zoo li kuv tus tub ntsuag no ces xyov tseem yuav ua qhev thiab txom nyem li no mus txog thaum twg es kuv lub neej ntsuag mam li xaus. Tus nus zaj neej neeg tu tu siab kuj los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus. Es nyob zoo xyoo tshiab rau nej txhua leej txhua tus. Peb mam li sib ntsib dua.